Ha, woo, ha, ha, ha. Ha, woo, ha, ha, ha. May, yeah, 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 Lord, yeah. Melody, melody, bringing the melody, the melody, the melody, melody, the melody, bringing the melody. Been seeing for miles and her load is on me. Been seeing for miles and her load is on me. Trying to find a way, gotta make everything line still. Just a minute or two, till I can weigh indifference to me or you. Since you've been around, there's been no clarity on my steps. One, two. And I know it's all because of you and the things you do. You trying to change the era to your never, never ending news. Been seeing for miles and her load is on me. Been seeing for miles and her load is on me. You should have checked first. For those of you that don't know me, my name is Aliyah Sky. I am a singer, songwriter, a rapper and composer from London, UK. My parents, I'm of Jamaican heritage, so my parents come from Jamaica, St. Anne's and St. Andrews, and at the minute I'm residing in the UK. So it's just to give a little insight about me, who I am. Yeah, Chief. Hello. Like I said, I'm a singer, songwriter, rapper, Good morning. Composer, musician. Morning, is this Detective Bigger Four? Yeah, Bigger Four speaking. Yes, Bigger Four. Superintendent Lindsay here. Now, I have an opportunity for you, you know, fi get you off of interdiction or suspension. I don't remember which one it is that they have you on, but I have an opportunity for you. Now, before I get into that, I want you to listen to me good, you know, Detective. Because of the same foolishness get up on interdiction. What you coming at the work for? You coming at the work fi gyal, or you coming at the work fi capture some criminals? Because you're very good at what you're doing. Yeah, mi a hear. Yeah, man, talk to me now, man, because it's serious, you know. We have opportunity to get you off of interdiction, sir. So what you in at the work for? Let me hear about the opportunity now. All right, so we have a most wanted man out there, and him in a your operation that. And as mi seh, you're very good at what you do. We have a dossier on him, meaning we have all the information that you need to continue the investigation. But you're there on interdiction. So what I would do is I'd get some documents sorted out and have the dossier at the front office so you can get it when you go there. And you can get a team and you can start with the investigation. You're not responding, you know, sir. What is it? I'm thinking about it because I think we can get back on track, you know. Just send me the information on the person and let me get on it. 'Cause a long time, No problem. Long time mi nuh exercise and finger, yeah, you know. All right, all right. I'll send you a follow-up message and then you can get along from there, all right? All right then, cool. At the minute, I'm residing in the UK. So it's just to give a little insight about me, who I am. Like I said, I'm a singer, songwriter, rapper, composer, new to the scene. Good evening, Miss Sophie. Good evening. Yuh know seh mi hear seh yuh a throw one partner up here, mi woulda like fi join. Yes. Well, yuh understand di procedure bout partner though? Yeah, yuh know seh mi never join before, but mi feel like mi a join one. Mi waan join di one here 'cause I kinda waan weh mi waan mek some money right now. Mi think it's a quicker idea, yuh understand? Okay, and it good, yuh know, 'cause yuh will get fi save. A true. So how it really go? It depends on di amount of person dem inna di partner. And each person, when dem get dem draw, bank a fee $2,000. Yuh agree? Yeah man, mi agree. And a two hand mi woulda waan fi throw it, yuh know. 'Cause mi feel seh when mi throw it two hand, it a work out better fi mi 'cause a one business mi kinda waan sort out. Yeah man, no problem. Yuh can throw two hand. Yeah, so how much a hand? Each person, haffi pay $5,000 every week. Dat haffi just one hand. But like how yuh waan put two hand in there, yuh have to give mi $10,000. Yeah, man, so yuh know seh every week is $10,000 yuh have to give. And di draw is $150,000. So yuh know seh a two hand, dat is 300,000 yuh fi get. But yuh can't get di two draw dem one time. Oh. Yuh understand? Yeah, so when mi coulda get dat draw? Though mi know seh it kinda early fi ask dis, but mi nuh waan fi know, dat mi can work out things. Some people did come before yuh, and dem already ask for an early draw. Yuh understand? Oh. So, let mi see. Mi wi place yuh a six draw fi di first hand fi yuh. Den mi and yuh wi talk bout di next hand. Mi a get money now. Alright. Wah? Yeah, give mi a number. Wah? 833. Good night. 2744. Hold on there, gentleman. We having a conversation right here. Just give me a minute. It's a business. 2714. Okay, thank you. So, remember, yuh know, yuh see, di time when mi tell yuh seh a your draw, yuh can just come. Yuh nuh haffi call mi. Alright, no problem. Yuh understand? Yeah, man. Alright, so thanks. See you next time, yeah? Yeah, man, no problem. Brownie, yuh know, gangster police, yuh look nice, yuh know. No, sir, mi nuh like police. A bad man mi think deh. Dem a bad man police, yuh know what I talk about. Excuse me. Think a nothing shaky. Yuh ever hear bout government badness? Hello, Miss. Bigga Four, a long time mi nuh see yuh. Wah happen? Bro, yuh see mi come here, yuh know. Yuh know seh a something serious, yuh know. Yuh understand? Dat mi realize. Yuh see, yuh know dis man? No, sir. Yuh see dis man? Let mi look pon him good. Look pon him good. What a face! A first mi a see dis a face yah. Mek sure yuh catch a decent picture inna yuh head wid him. Yes, mi a look. Yuh see dis man here? I never see him before. Dis man is wanted for murder, extortion, robbery, attempt murder again. So yuh know seh a nuh nothing normal, yuh know. A serious something. Listen to mi. Dis man, mi hear seh him a hang out bout di place. Inna dis a area weh mi live? Yes. Lord Jesus. So if yuh have any information on him, I'm gonna leave my number and yuh call mi. Just go in yuh bathroom so di neighbors don't know yuh call. Alright. Alright? And put foil paper over yuh phone. Okay. Yeah. But anyhow yuh see dis man, just call mi, alright? Okay. And mi a look fi him. He's wanted by the state of Jamaica. Den Bigga Four, fi all these years weh mi know yuh, yuh know seh mi nuh know yuh number? Give mi it. See mi number yah. Just write it down. Alright. He's a armed and dangerous man. Alright, nuh worry yuhself, Bigga Four. Mi wi call yuh. Alright, take care of yuhself. Yeah, man, you too. By the way, is who dat brown in there? Mi nuh know people business, sir. Alright, I shall do some investigation. Alright, have a good night, alright? Yes. Good evening, Mummy. Good evening, mi baby. Wah gwaan now? Bwoy, mi tired. Mi all did a plan fi go a church. But true di Chinese people dem work mi out, mi cyaan go bother get fi go a church. And, Mummy, mi a seh, dat deh work deh nuh mek no sense. Cause it come like seh mi only a work fi lunch and pay fare. Mi cyaan get fi save fi do nothing. Nuh worry yuhself, mi daughter. If di work nuh mek no sense, lef it and find something else do. Nothing nah too gwaan, yuh know. A just a likkle pardner weh mi a do. Yuh know seh mi a throw a likkle pardner, nuh true? Yeah. And mi wash people dutty clothes. But better wi come, man. Don't mek dem stress yuh out. Find another job. A dat mi a go do, yuh know. And Mummy, talking about dat, di hottest topic down a road. A wah? One, dem a look one wanted man. Dem seh man wanted, wanted. Police a go round and a show people him picture and a seh him wanted. Ten tour inna one. Yuh know seh Bigga Four just lef from right yah so, di policeman? Him just come yah so and show mi di ugly man pon di picture. Di same Bigga Four, a him same one a go round, yuh know, and a show people him picture inna him phone. Yes, him just come right yah so and deh show mi and tell mi how him wanted, but poor mi, mi daughter, weh siddung a fi mi yard and deh do mi pardner and nuh inna people business. How mi a go know bout wanted man? So yuh nuh cook nothing? Yes, mi love. Mi cook some chicken back soup. Yuh can get some. Mummy, Wi go hurry up go in, yuh know, cause nuh too safe fi deh out yah so and yuh hear seh wanted man deh bout. A go and go read mi Bible and pray and ask God to protect us. A true. Mi nah stay out yah either. Miss Sophie! Miss Sophie! Hello, I'm coming. Wah gwaan, good evening. Good evening. Come fi my time now, yuh know seh a 6 draw deh now. Yes. Guess what? Mi have bad news fi yuh. Really now? Yes. Yuh know seh all a di people dem weh suppose to carry in dem hand, collect fi dem hand already and run off, and now mi nuh get it. Di whole a dem gone. But mi sorry bout dat still. So wah yuh a seh to mi, miss? Dis nuh sound right. A serious something. Memba seh yuh gi mi yuh word so mi coulda trust yuh pon dis, yuh know. Mi gi yuh mi words. So wah yuh a go do bout dat now? Yes, mi know seh mi gi yuh mi words and tell yuh fi come back fi your turn at di 6 draw. But it's not my fault. Di whole a di people dem gone wid di money. After dem mi gi dem fi dem and dem gone wid it when dem suppose to carry in back dem draw now fi somebody else get dem draw. Dem run gone wid people money. It is unfair and mi nuh want yuh disbelieve mi cause mi a nuh thief. Yes, mi understand everything weh yuh a seh. Yuh nah tell mi a now how mi go get my part-time money, cause yuh nuh know wah mi do fi get dat money deh, nuh, miss. Well, mek mi tell yuh di truth. I don't want know wah yuh do fi get it. More than di money gone and it's not my fault. Dem So whose fault is it then, miss? Di thief dem weh get dem draw and gone wid it, dem nuh carry in back it. So, hold on deh. Mi cyaan manage dis. So, wah yuh a seh now? Mi nuh have it fi gi yuh back. Yuh deh ask mi how yuh a go get it back. If mi get one likkle job now and again, look here, mek mi tell yuh something. Miss, mi and dem bargain fi dis, miss. Mi know, but di only thing I do is keep my likkle partner and wash people dirty clothes. And if yuh can wait. But miss, it come like yuh nah get wah mi a seh. Yuh need fi siddung and think bout how yuh a go work dis out, because when mi come up yah, mi and dem bargain fi dis. So mi nuh waan hear yuh a tell mi dem yah cock and bull story bout wash clothes and rah, mi nuh waan hear dat. Just hurry up and mek mi get. Just sort out it. Kay, mi look like a thief to yuh? Mi done tell yuh weh mi deh tell yuh already. And if yuh nuh like weh mi seh, cause yuh think mi a thief and a lie mi deh tell, gwaan go call di police. Hear yuh father God. Gwaan go call di police, and if yuh cyaan wait until mi find it and gi yuh back, mi haffi go sweat and gi yuh back weh mi not even know bout. Well, go call di police. Gwaan go call di police, cause mi nuh fraid a yuh. And yuh deh come inna mi yard come talk to mi like yuh waan disrespect mi, like yuh nuh understand weh mi a seh. Oh, so a yah so yuh reach. Yuh know what? Don't say a word. Don't say 40. Everything good. Mommy. Everything good. Mommy, how comes yuh never tell mi nothing bout dis? Mi nuh waan yuh feel no way. Mi daughter, mi never waan burden yuh wid it. Mi know yuh lose yuh job and yuh nah work right now, so mi nuh waan too pressure yuh, yuh understand? Well, hear yah, Mommy. Mi haffi go see if mi can get some money from one a mi church sister dem and see if mi can get a work. Nuh worry yuhself bout no borrowing a money from no church sister. Mi done have one ton load pon mi head already, and when yuh go borrow church sister money, a mi haffi go fudge out miself fi pay back, and mi nuh have none already. Yuh see dem come inna mi yard a come argue wid mi fi partner money weh mi gi people dem hand and dem nuh gi mi back it fi gi dem. Now mi have dat deh bungle deh pon mi head. How mi a manage fi pay back people? Nuh bother worry yuhself, man, bout borrowing no money, cause mi nuh know mi a gi back all dat deh church sister deh. A one next problem dat again, and mi cyaan manage it. I rather go wash people dirty clothes and tek time and pay dem back. Mi nuh like how dis sound, yuh know. Mi nuh like how dis sound at all. Mi nuh like how dis sound. So, wah yuh think? Washing di dirty clothes dem fi people as weh mi normally do. Mi wi tek time and save not two money together and tek time and gi her her money, cause mi nuh waan dem come kill mi off over yah. Yeah, babes. See lady weh owe mi money, a nuh waan, weh owe mi di partner money, a nuh waan pay mi. Yo, hear mi a seh. Mi waan yuh mek mi woman get back her money, yuh see it? Cause hard wi work fi dat, yuh know. And wi nuh play ting, yuh see weh mi a seh? Yuh hear weh mi a seh? Yuh done talk? Mek mi ask unu one question. A bad unu come fi bad mi up. Yuh see weh mi a tell yuh bout her though? Hold on, hold on deh, mi daughter. Mi done tell yuh woman already wah happen between di pardner money and mi and di people dem. So wah yuh come fi do? A wah unu come fi do? A beat unu come fi beat mi? Mi nuh want it reach deh so, yuh know. Cause my ting nuh normal, yuh know. Yuh hear mi a seh? Or yuh nah hear mi clear? Mi nuh fraid a no gyal nor no bwoy. Unu come outta mi yard. Calm down nuh, Mummy. Come. Mi come yah tell yuh fi calm down. Mi a Christian, yuh know, dis nuh look good. How yuh think yuh look fi know seh mi a Christian and dis deh happen? Mummy! Jesus! Jesus! Oh God! Jesus! Oh, Jesus! Mummy! Yeah, man. Tek a broke hand, man. Mek sure tell him dis, man. Nuh see mi face? A mi, man. Yuh see, anyhow, unu go fi no police and chat up unu mouth, mi come back round yah so, man, bun down dis. And man, and wipe out di whole a unu. Yuh hear mi a seh? Mi feel like a joke man a mek. A matter a fact, a two hand mi woman have inna it. Alright now, a three unu haffi go pay. Two a fi yuh, one a fi mi. Yuh hear mi seh? A wah? Yuh see if unu mek mi come back round yah, a bigger problem, yuh hear mi seh? A wah? See mi a laugh fi nobody. Look pon mi hand, it look like it swell. Stop it, mi a go mek yuh go a hospital. And hear wah? Mi a go call one a mi church sister dem and see if mi can get a work and get a place fi stay. Because wi haffi go sort out di situation here. Mi cyaan mek yuh inna dis a condition yah. So nuh worry yuhself. Come get ready when mi get yuh to di hospital. Been seeing for miles and her load is on me. Been seeing for miles and her load is on me. Trying to find a way, gotta make everything line still. I just a minute or two till I can wait. Indifference to me or you. Since you've been around, there's been no clarity on my steps. One, two. And I know it's all because of you and the things you do. You trying to change the era to your never, never ending news. Been seeing for miles and her load is on me. Been seeing for miles and her load is on me. You shoulda had checked first, make sure it's meant to be. Go back to where you've been, your clearance means signify identity. I pass through to you, then you get back to me. Come out a di road, no, a wah did a madman, a man. Is a Rasta too. Come out a di road, man. No, man. Mash it, mi chop up him. Come out a di road, no, man. Hungry, man. Hungry. Come on. Money buy food. No money fi give, man. Come on, money buy food. Man, more pass. Come out a di road, man. Come off a di road. Yo, money buy food. Let mi seh money buy food. Work fi money. Money buy food. Money buy food. Man, come out a di road. So why yuh a deal wid him so? What mi seh mi a deal wid man so? Yuh nuh haffi a deal wid him so, yuh know. Yuh nuh haffi a deal wid him so. Yuh know far mi haffi go, yuh know. Come out a di road. Come out a dis truck. Yuh nuh haffi a deal wid him so. Money buy food. Money buy food. Money buy food. Go ahead. Money buy food. Thank you. Money buy food. Money buy food. Go ahead. Belt yuh want round di back. Belt yuh want. Go ahead, money buy food. Go ahead. Alright, yuh hear? Alright. Hello, young man. Wah gwaan? Mi new round here. Yuh know one lady name Miss Anne Marie? No, mi nuh know nobody name Miss Anne Marie. Yeah man, she live inna one white and blue house wid one likkle gold painting pon it. Oh, mi know di house, yuh know, but mi nuh know di lady. Yuh can show mi weh di house deh? Yeah man, can show. Mi help yuh wid di bag. Thanks. So mi never get yuh name. Name Andre. Oh, Andre. So mi hear seh a one nice area. Yeah man, round here nice. A round di area mi live. Oh, okay. See yuh house here. Oh, okay. Alright, thanks. Yeah man. Mi meet yuh again. Alright. Hello? Hello? Miss Anne Marie? Who is that? A mi, a di girl weh did talk to over di phone. Oh, wah gwaan? Mi just done read mi Bible, yuh know. Bless di name of Jesus. Come inside, man. Yuh can go inside, yuh know. Push di door. Di door open. Come here, come get back. Come inside to yuh room here. Mi and yuh a share room. Yuh can put yuh bag dem over here so. Over here so. So, dis a di room. Go through da door here, di bathroom deh round deh so, and di kitchen deh right here so. See di bed here weh mi and yuh a go sleep on? Yuh sleep a head, mi sleep a tail, cause mi nuh like gyal. Di bathroom, go through da door deh, di kitchen deh right here so. First rule, mi nuh like chat, yuh know, but mi a chat. Mi church sister tell mi seh yuh is a nice person. Dat is why mi allow yuh fi come stay here wid mi. Mi did have one likkle gyal come yah, bout roommate. See har supm dem deh over deh so? She fi come fi dem. All now she cyaan come fi dem. Siddung. Mi have a story fi tell yuh, and when time yuh ready fi chat, mi nah done chat fi now. My church bredda, Bobby Deacon, yuh know how hard fi him wife work. She go all bout di place go buy greens and whole heap a supm, blend up and gi him fi drink and mek him likkle sitten can get fi tan up. Him come yah bout him a do Bible study. Mi seh, mek him stay. Mi a go pon di road, cause true di girl seh she a Christian. Mi seh, mek him stay. Mi a go pon di road go run some errands and come back. On mi way coming back, mi and Sister Joyce come. When mi open mi room door, Bredda Bobby Deacon and di likkle Christian gyal inna bed naked. Mi and Sister Joyce frighten. Mi haffi seh, "Jesus!" Sister Joyce, she pitch over. Mi haffi a rub har down wid olive oil and a pray fi har and a ketch inna spirit and a talk inna tongues. Di ungrateful likkle man, bout him waan have sex and him a Christian, call himself deacon inna church every Sunday, a talk inna tongues and a rebo bo bo shala ba ba ba. Yuh can believe dat? Right now, my mother deh a country and she a run one partner, a she a di banker. And di people dem run off wid di money. And right now she inna stress. So dat's why mi come down here fi see if mi can get even two work or three work weh mi can help har pay back di people dem. Cause dem waan murder har, some a dem waan beat har. So, mi is nothing like dat. So, yuh nuh have nothing fi worry bout. And mi is a clean girl. Mi wi wash, and mi wi cook, and mi wi clean. So, mi just, yuh nuh have anything, as mi seh, yuh nuh have nothing fi worry bout. And by di way, a weh church deh? Di church up di road, man. Mi wi carry go show yuh. Sunday, mi and yuh a go a church. Alright, cause yuh done know mi love read mi Bible and pray and go a church. Dat is very nice. Mek sure. Yeah. Sister. Oi, mi deh round yah so, come in. Wah gwaan? Hey, baby, mi carry come show yuh. She get big, man. Hello, little one. Come here, little one. Wah gwaan? Yuh alright? Yo, she favour yuh, man. Mek sure seh yuh tek care a har, yuh know. Mek sure seh yuh pray fi har inna di night and supm, cause yuh grow up inna church. Dat a true, man. Hello, pretty girl. Hello. Bless di name a Jesus. Heavenly Father, cover har under yuh blood. Hallelujah. Come, hold yuh pickney. She a bawl fi yuh. Alright. Alright, mek sure seh yuh a stay safe, yuh know. And read yuh Bible. Mi nah stop tell yuh. A long time mi don't see yuh a come a church. So yuh go sometime, man. So yuh go sometime. Mek sure seh yuh nah have no sex fi get no more. So weh yuh deh pon now? Deh mi deh, man. Can mi a likkle money fi buy one Pampers fi likkle one? Mi nuh have no money fi gi yuh, yuh know. Cause di money weh mi have, mi haffi carry go gi pastor fi throw mi offering, cause yuh done know seh mi nah work. A my God mi a praise and trust and wait pon him fi bless mi. Come like yuh love di pastor more dan yuh likkle one, no? So I later, yeah, man. Well, yeah, yeah. Yuh know what? Him alright fi mi church come first. Come mi go show yuh round di place, yeah, young girl. Hello? Sister Joyce, stop di crying. Stop cry over dat demons Bobby. Mi understand, mi understand. Yes, I know. I know. But nuh bother worry yuhself. Yes, yuh nuh haffi gi mi back di details, and mi and yuh go buy di ram moon fi him and whatever. Mi understand, man. Stop di crying. Yuh want mi to come look fi yuh? Alright, I'm on my way, and stop di crying and pray and trust di Lord. Him will gi yuh a good husband. And mi deh yah hoping him woulda gi mi one good one too. Yes, man, alright. Mi coming right now. Alright. Sister Suzette, I soon be back. Alright. Bobby Deacon. Yes, sister. Blessed morning. Don't sister mi. Mi cyaan believe seh yuh really hurt yuh wife fi di likkle careless gyal. Wah yuh know bout mi? Eh? Every day unu come to church, unu watch out mi life, yuh and mi wife. Unu fix mi. Yes, mi thank unu fi dat. But she shoulda fix herself too. She's not managing now. She can't even do the helicopter. She boring. So I have to find some young freak. You know, we can do all those stuff. Tell her to fix herself. Bobby Deacon, wah yuh seh? Yuh likkle bit a ungrateful. Yuh see, if a did ever mi yuh do so, a true mi da bad gyal one time, a true mi a Christian now. Don't Bobby Deacon mi. Listen mi. Bobby Deacon, let go of mi. I'm going to be a pastor soon, don't Bobby Deacon mi. Listen up. Which pastor dat? Nobody not going to your church. You calling me a dog? Yuh know what? Let go of mi. Back soon. Let mi go about mi business. Yuh wait till yuh come into church. Wait till yuh come a church. Mi ain't nuh going same church, bwoy. Weh? Suzette! Sister Suzette! Just a second there. Wah happen? Wah gwaan? Wah yuh a do here? Never tell yuh seh mi nuh want nobody, so why yuh come here? No man, a nuh dat mi come bout. Yuh know seh a mi sister clothes dem mi come fi though. Mi never know seh di girl weh did deh here a yuh sister. Yeah man, a mi sister. Oh, well, mi cyaan go give her dem, yuh know. She haffi go come fi dem when Sister Anne Marie deh here. Mi coulda come in and sit down and have a talk and drink some water. I need some water. Yuh need some water? Yeah. Alright, Bredda Williams. Can give yuh some water. Yeah, man. But yuh know, I understand that yuh don't want a husband, but yuh have to, yuh know, live the way how God wants you to live, right? Yuh have to do it faster, yuh know. Yeah, but if yuh sit down, I can't get the water, yuh know. Oh, I forgot. Alright, Bredda Williams. See water deh. Sister, not because dem ask fi likkle water, yuh know. Yuh know, yuh coulda tip likkle colouring in there. Well, Bredda Williams, it's not my house, yuh know. Yuh lucky yuh come here and get likkle Crystal Punch, that's Crystal Punch. Drink it and mek it be yuh own flavour. Alright, sister, I understand what you're saying. I understand. Crystal Punch. Yes, that's a professional Crystal Punch. Yuh have flies here, man. Bredda Williams, hurry up, drink yuh water and get on yuh way and go. Because di lady fi di house seh she nuh want no man here. And mi nuh want she come and have any wrong impression seh mi have man yah. So yuh can hurry up and gwaan. I'm a leave because I don't know what man doing in this world. Why she don't want no man here? You don't want no man. What we taking up? None world? Di Bible seh marriage before sex. So as soon as mi find a man and mi get married, I will have sex. So no man here until dat, di God send di right one come. I never said nothing about sex to you. From I come, you notice? I never said nothing about sex. But let me tell you something. Do not follow exactly. I'm a deacon. Don't follow everything the Bible said about marriage before sex. If you take up a man now and you got married, he doesn't have no use. You're gonna dump him. So just calm yourself and let God lead the way. Please, God will lead the way for you to find a man. Right. God will always lead the way. I think I'm the right one though. You can call me if you have any problem. God will give me a vision. If you're the right one, he will send a vision come. All right, sister, I understand. I only hope God will send it tonight, okay? I'll let you know if he send it. All right. Take care, yeah? All right, Brother Williams. And remember, I tell you, if give my church a chance, I'll do you in another one. You can step by my church. Remember I tell you what, yeah? All right, all right. Hello? Mommy? Yeah, mi deh down here and alright and stuff. Yes. Yeah, mi a try fi tek things slow. Yeah. And mi send some money to yuh account, yuh know. Yeah, mi send some money to yuh account. Mi just get a work and mi a try fi see if mi can get another work. But mi mek yuh get some more. So, yuh see di money weh mi send yuh, just give one a dem weh yuh owe. Yeah, gi any one a dem. And as soon as mi get some more money, mi mek yuh get some more. Yeah. Mi all a go a church and stuff and a start read mi Bible and stuff. Yeah, mi just a try fi tek things slow and see if mi can work on wid miself. But as mi seh, mi keep yuh posted. Yeah, yuh can tek care a yuhself. Alright. Yo, wah gwaan? Mi deh yah. A money mi want fi weed, yuh know. Listen to mi. Yuh see anything mi mek offa di weed yah? A fi mi. A my pension dat. Mi cyaan mix business wid pleasure, yuh know. Calculate, mi a calculate up everything, yuh know. Every time mi gi yuh mi front, mi ever ask yuh back fi mi front yet? Eh? Yuh gi mi 1 pound a weed now, yuh waan come tek back 1 pound a weed. Weh mi a spend pon mi front, eh? Yuh see, dat's why mi nuh deal wid unu likkle crosses man, yuh know. Unu likkle workless man. So a so far yuh tek it. Next time wi deh, man. Alright, next time wi deh, yuh can get more dan dis yah. Yes, Miss Anne Marie. Yeah, mi deh close by a shop a buy something. Good evening. Sister Anne Marie. Evening, Sister Suzette. Evening. Sister Anne Marie, yuh nuh cook anything? Yeah man, mi cook some curry round deh inna di kitchen. Yuh can go and get some when yuh finish put di rest inna di fridge. Alright, mi a go tek a five and cool off and den mi eat. Mi phone. Mi nuh see mi phone. Like, mi nuh come in. Come in wid mi phone? No, mi nuh see yuh come in wid any. Yuh nuh just call mi at di shop? Yuh sure yuh nuh leave it up there? Yuh have credit so mi can call it? Yeah, here. Thank you. I don't know how. Yeah. It's ringing. Hello? Yes. Oh, thank God. Yeah, di person fi di phone dis here. Oh, mi leave it up a di shop. Alright, mi a come fi it right now. Alright. Up a di shop mi leave it. Alright, alright. Mi just rush. Yeah. Here. Bwoy, thank yuh fi di phone. If a nuff people deh, nah gi mi it back. A so it go inna life, man. And sorry fi never call to yuh out deh so. A true mi see yuh a quarrel, so mi start judge yuh. A so it go, true mi dress certain way, people feel seh mi a bad somebody, yuh know. But mi nuh used to stay so, yuh know. Mi nuh used to stay so, mi used to be one good girl. But mi alright now still. Nuh worry yuhself, man. Di Lord have a special place fi yuh. Come a church wid mi dis Sunday. Gi mi yuh number. 331 6669. Alright. So, I'll call yuh. Just mek sure yuh come a church wid mi dis Sunday, yuh know. Alright. Alright. Thank yuh again. Yeah. Who dat? Oh, come in. Good night, good night. Good night. Weh mi sister Anne Marie? Oh, mi know seh she nuh deh here. I'm Sister Suzette, her new roommate now. I'm from over the south side, Saint Elizabeth. I cyaan bet she tell yuh nuff things about mi. 'Cause mi know how dem Christian a bad mind. No, she didn't. Yuh sure? Yeah. Mi a go tek up mi things dem out a room. Seh now which part dem keep? Yeah man, dem deh inna di room inna a red bag inna di corner. Alright. Wait, hold on. Yuh cyaan come wid mi 'cause mi know how Sister Anne Marie tan. 'Cause she wi tell lie seh mi thief har things dem and something 'cause mi know how she tan nowadays. Alright, that's so. You lead the way. So, see bag over there so. So she keep mi things dem. Okay. Thanks anyways. Yeah. Lead mi back out 'cause mi nuh lucky. Mi a go weh anyways, but a one thing though. Yuh see Anne Marie a one witch. So mind yuhself. Yuh see family like yuh, yuh sleep wid mi eye open, yuh hear? Yuh see night time when mi a sleep in deh so, mi haffi a sleep wid mi eye open 'cause yuh one witch. So anyways, tek care a yuhself. Yeah man, alright. All of my business. Wah yuh a do yah? Nah, sir. Why yuh run mi so? Yuh a gwaan like mi a sleep wid yuh man. Shut up, likkle gyal. Yuh know nothing bout mi? A true yuh a dash out, that's why every man want yuh. A true yuh hold on a bad mind man tan. Sorry, I come out a move. Hey, unu stop it! Stop it! Unu stop it! Stop it! Blood of Jesus! Stop it! Blood of Jesus against Holy Ghost! Fire! Settle now, settle now, settle, settle, settle. So a yuh name a bredda Deacon or? No more deacon. I am a pastor. I now have my own church. You need to cover my church and bring your friend. Go in the car, sweetie. Go in the car. Listen me. Who first cast the first stone? Yes, you catch us in the bed and she was moaning, but that was in the past. That was in the past. Let it go. Hi, hi. Let it go. The blood of Jesus against unu fi a fight. Holy Ghost, shaka, get out of my house, demons. But yuh a go have church. Get out of my house. Why you don't have no husband? Get out of my house. You need to come to church a morning. Demons. Wah, mi daughter, long time mi nuh see yuh. Yuh alright, my mommy? How is yuh hand? Yuh alright? Yuh know seh yuh nuh 100. Di doctor seh yuh nuh 100, but It kinda can go on. It kinda alright. Yes. But it cyaan use yet. But as soon as it can use, mi a go get one job because di man dem up a country, dem weed soon ready. And dem a go look somebody. Yuh know dem always want people fi come pick weed. So as soon as mi hand ready, good again, mi a go look a job because all a di pressure deh pon yuh. Mi thank yuh fi all a weh yuh do fi mi. Mi a send more come so yuh can pay off di people dem, 'cause mi nuh want dem Yuh know seh most a di money weh yuh send come gi mi, a dem mi tek it gi. Mi hardly eat outta it. Mi haffi pay up back di people dem, 'cause di people dem run gone wid di partner money, partner mash up. Mi want yuh fi eat though and feed yuhself when yuh Mi a eat, man. Mi a eat and thank God mi live fi see yuh again. A lucky ting seh mi never dash away. Yeah. And mi nuh want yuh too pressure yuhself and a calculate bout yuhself, 'cause mi must see yuh haffi mek yuh hand get well soon. Alright, mi daughter, mi haffi come go down now because it a get late. And yuh know mi fraid a dog already. Mi gone. Call mi as soon as yuh reach, yuh hear? Watch out, mi a lef di phone. Pass it gi mi. Thank you. Yes, mi a go call yuh. Go inside. Mika, mi thank yuh fi giving mi back di phone other day. Because if a most people, dem nah give mi it back. But yuh know, mi get a vision seh yuh is a good person and yuh have a good soul. So, mi want yuh fi come a church wid mi. Praise God, worship God, and it how wi can become a prayer warrior. Yeah, a fi true, yuh know. Di vision something deh, a true something. Yuh see, mi granny used to tell mi nuff things bout it. But fi true, man, mi waan change mi life. Mi nuh mind mi a settle down wid dem likkle church bredda deh, yuh know. Yes. And God will send di right husband fi yuh too. And by di way, why yuh have on so much tattoo and so much bore up, bore up? 'Cause mi like dem. Mi like dem. Yuh know wah? Nuh worry yuhself. Just come in a church and give yuh life to God, and God will give yuh a rightfully husband. So nuh worry yuhself. Mek mi pray fi yuh. Father God, as I come to you at this moment, I ask for you to cover this young girl under your blood, Father God. Cut and clear all distraction, all darkness. Father God, I ask for you to burn the inks in her body, take out the piercing, Father God. Ask for you to bless her, Father God. Send her a husband, Father God, to be with her, Father. What is she doing in my house? I'm praying for her, I'm blessing her. You're blessing these demons? Sister Suzette, calm. Get her out of my house. Sister Anne Marie, calm down. We are Christians, yuh know, and I'm here trying to win a soul. This a soul yuh cyaan win, this a soul yuh done spoil. We are children of God. None of us born perfect. So I'm trying to win a soul and help someone to go in church and see the Lord. Mi nuh tek disrespect fi invitation, yuh know. God bless yuh. God bless yuh, Mika. That's di reason why mi nuh come a church from dat time. 'Cause yuh see church people, dem love judge people. Sister Anne Marie. Yes, Sister Suzette. You know, so that was very disrespectful. I understand, Sister Suzette. So, Sister Anne Marie, look at the prostitute, Mary Magdalene, that washes Jesus' foot with her tears. And then she use her hair and wipe him foot. And then she use perfume and anoint his foot. And he didn't turn her away. So how yuh want to come and see that young lady? She maybe not be a full prostitute, but she can be a half prostitute. So why yuh a turn her away? But di way these young girls bring demselves wid bare tattoo and bore, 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 I couldn't do what Jesus did. But I'm really, really, really sorry about that, okay? I'm going inside my room. All right, sister. Babes. Wake up, man. Yuh nah go a church? What time now? 6:30 now. Oh, no, yuh forgot seh Babe, listen, man. Di church nuh complete as yet. A 50 a hold in deh now, mi want fi 1,000. So hear mi a go do. Mi a link up some a mi scammer friend dem. So, mi nah go dress like no pastor, yuh know, cause, yuh know, when yuh a go check dem, dem like fi see yuh dress like a dem. So, just be here now. Yuh nuh haffi wait up pon mi, cause mi nuh might come in yet, cause dem might want mi have a drink. So tek care a yuhself, okay, babe? Nuh worry, nuh fret, man. Anytime di church done build and thousand a come, everything nice. Just relax. Nuh wait up, yuh know. If yuh waan sleep, yuh sleep. Memba, yuh know, be here. I mean, check yuh later bout dat. Alright. Hello. Juka. A weh yuh deh? Yuh know seh a mi alone deh a home now, yuh know seh him kinda gone out now, so him nah coming back fi now, so yuh can come check mi alone, cause mi alone deh a house. Alright den. Hurry up and come. Mi a wait. Alright. Oh, yuh finally reach. Long time, tell mi, youth. Everything alright though? Tek off yuh tam now. No, man, I rise di covenant, man. Man, it alright though? Yeah, man. So I know him a come back fi now. No, him did tell mi seh him a go up road go look fi him scammer friend dem, cause true nothing nuh too a gwaan wid him. Yo, yuh know seh a 100 pound a weed mi a sell likkle while, yuh know. And before yuh call mi, mi just dash weh boom and seh, "Jah know, babes." Yuh see, opportunity strike once. Dis pastor a get long time, man. And mi a miss it, star. No, no, cool, it's cool, it's cool, it's cool. Jen? Mi sorry, B. A nuh wah yuh think. A nuh wah mi think? After mi a work so hard, yuh know mi a run from Jennifer. Now come on, man. No, Rasta, it's cool. Stay there. Stay there in the name of Jesus. Stay there. Jennifer, this is what you do me? After I left my beautiful wife for you. Seh mi nuh beautiful too? Dat a two. No, yuh dirty. Yuh heart black. Rasta, you can keep her and don't baby me. But mi, yuh cyaan go and lef mi. Thank you, Pastor. Yes, and don't baby me, you. Mi, but yuh cyaan go and lef mi. Pastor! Don't pastor me. Pastor! Hello, Miss. Good night. Good night. I want to apologize for my behavior the other night. I'm really, really sorry. For a Christian lady, the way that I behaved was wrong, and I hope you can forgive me. All right, that's all right. I want to invite you over to my house 'cause I know Sister Suzette would be very, very happy to see you. And again, I am really sorry. I judge you wrongfully, but you can come over, man. Come over with me. All right. You can have a seat right here. Sister Suzette, I bring company for you. I go make some tea with crackers. You want any? Yeah, man. All right. Mika, weh a dis? Yuh know seh a yuh church sister see mi pon di road and apologize to mi and bring mi over. Yuh see dat she really a look inna herself. So how have you been? Yuh know mi deh here a tek life easy same way though. So yuh know dat I still want you to come to church on Sunday with me, yuh know. No problem, man. That's alright. Sit here. Sister Suzette, I brought some for you too. Okay. Sister Suzette, you like the surprise I brought for you? Yeah, I love it. Here. Thank unu fi di tea. Mi did really hungry, yuh know. You're welcome. But mi a go come a church Sunday. Yeah, man, alright. Mi haffi run now, 'cause mi have something fi deal wid, yeah? Yeah. So, alright. Later. Yeah. Anne Marie. Wah gwaan? Long time mi nuh see yuh. Wah gwaan? Do I know you? A probably a mistake, man. Oh, alright. Yuh look like somebody weh mi know still. Sister Anne Marie, yuh know him? No, it's the first mi seeing him, Sister Suzette. It sound like him know yuh good, though. No, man, wrong somebody. Wah gwaan, Mika? Yeah, man. Alright, yeah, yuh can come. So what? Yuh alright? Yuh know seh a mi birthday, and mi a keep one likkle party, and mi want yuh fi come. Oh, well, happy birthday, but I'm not the party type of person. Mi nuh go a party. No, man, a nuh dem deh type a party deh. A nothing bout dancehall. Just one likkle party. Friend, yuh notice mi nuh have no friend, yuh know. Yuh a my only friend right now. But yuh know seh mi nuh have anything to wear, and tek time talk, because Sister Anne Marie round here so a sleep. And mi nuh want fi wake her up, and mi nuh want she know seh mi a go a no party. Mi have something can fit yuh, so yuh can come down a yard and wi get ready. 'Cause look, yuh come like wi all wear di same size. Alright, mi a go do a likkle something and come, so just wait here. Alright. Sister Suzette? Yeah? Where you going? I'm just going on the road to pick up something and come back. Alright. Let's go. Alright. Wait. I have to come back in time, you know, 'cause I don't want Sister Anne Marie to notice that I... Okay, okay. Sister Suzette? Yeah? I'm back. How yuh smell like rum so? Well, you know I was in the taxi and a drunk man in it and threw away rum on me. He was even smoking, you know, and I felt so upset because I couldn't even take it. But I'm a true Christian, I didn't want to get angry. Okay, okay. So I'm done get some, get a shower now and see if I can get some rest. Alright, I'll go back to sleep. Sister Anne Marie, we still going to walk? Yes, and remember that the pastor said we have to go around and look some new members for the church. So, but mi ready, is you mi waiting on. Alright, I'm gonna have a bath and come back. Alright. Hello? Yes. Yeah, man, we can go up a my family house next door. I have the key for over there. Yes, mi too got a long time mi nuh do nothing 'cause something been jumping. Yes, you can come now, but you have to hurry up and come, 'cause my church sister in the bathroom bathing, and you have to hurry up before she come out, and she take very long to bathe, so we can get to do something and we can hurry up and come back. Come right now. Alright. Yes. When Jesus say yes, nobody can. Sister Suzette? Yeah? I'm going over Sister Joyce house, and by the time I be back, you'll be out. I soon come here. Alright. Alright. Oi, Anne-Marie. Wait deh. Weh yuh want, likkle gyal? See, mi never see yuh. See mi a do wah? A gone tell di whole congregation seh. Mi nah shush, shush, shush. Yuh run mi out, so mi a go tell di whole a dem down a church seh yuh have man park up a gate a come over deh. Yuh memba seh yuh run mi out, yuh know, yuh ketch mi wid deacon and dis and dat, yuh know, so nuh worry yuh head, man. Mi a go sort out yuh case. Likkle gyal, yuh chat too much. Now, as mi disgrace yuh, mi a go get some a mi member dem up a deacon church right now and show dem di video weh yuh a gwaan wid up yah. Yuh a gwaan like yuh a Christian. Yuh is a dog. Come on, yuh two. Watch and deal wid yuh case. Sister Suzette, outside hot, yuh see. Why yuh smiling like dat? I feel good. When time yuh get and yuh give, yuh feel like a blessing. Where's the something that you went to pick up? I got it, yuh know, but I give it away. Oh. Yeah. Yuh getting ready now? Yeah, I'm getting ready. Alright, mi a wait fi yuh out here, so. Sister Joyce? Which video? My roommate that I have over here? It can't be. She's a Christian. It can't be. Yeah, send mi di video. Send mi, let mi see it. Alright. Suzette? Yeah. No, no, no. She haffi come out. She haffi come out. Sister Suzette. Wake up, wake up, man. Wake up, wake up. Wake up. I am very disappointed in you. What kind of video is this with you wining and dining? And a yuh this? It's a long time video, this. Long time video? Yes. A di same hair. See it deh, a di same hair. Get up, I'm very disappointed in you. Get up out of my bed. Let me explain, Sister Anne Marie. Just let me explain. I don't want no explanation. That's why I haven't been feeling this blessings in here from weh yuh bring yuh worldly self and yuh whiny whiny self. Come out of mi house! Di Bible seh yuh must forgive. Yuh must can forgive mi. Mi nah forgive yuh fi nothing. Get up and pack up yuh things and leave mi house right now with yuh worldly self. We all make mistakes. What kind of mistake? That is no mistake. A disgrace mi, di church, and di pastor. Come out of mi house. I know that yuh make mistakes as well, and di Jehovah forgive yuh. So yuh must can forgive mi and let mi explain. Come out, just come out. Mi shoulda even tek yuh from di first place. Get out! Di devil tempt mi. Get out! Listen, di devil tempt mi. Mi don't want hear no devil tempt yuh. Disgrace di church and di pastor. Just listen. And seh yuh a Christian. Sister Suzette, get out! Di devil tempt mi. Get out right now! Just please. Don't let mi come back and see yuh here. Di devil tempt mi, please. Mi nuh have nowhere to go, please. Yuh never know when yuh a wine and a dance, yuh never have nowhere to go. Ha, ha. Ha, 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 ha. May, yeah, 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 L-O-R-D. Melody, melody, bringing the melody, the melody, the melody, melody, the melody, bringing the melody. Been seeing for miles and her load is on me. Been seeing for miles and her load is on me. Trying to find a way, gotta make everything line still. I just a minute or two till I can weigh indifference to me or you. Since you've been around, there's been no clarity on my steps. One, two. And I know it's all because of you and the things you do. You tryna change the era to your never, never ending news. Been seeing for miles and her load is on me. Been seeing for miles and her load is on me. You shoulda had checked first, make sure it's meant to be. On track. So I'm new to the scene with a Richard Brown movie production, and I'm very, very excited. I'm excited to begin the movie, be a part of the movie, and, you know, I'm definitely looking forward to being a part of that whole production team. So for those of you that don't know me, my name is Aaliyah Skye. I am a singer, a songwriter, a rapper and composer from London, UK. My parents, I'm of Jamaican heritage, so my parents come from Jamaica, St. Ann's and St. Andrews, and at the minute I'm residing in the UK. So it's just to give a little insight about me, who I am. Like I said, I'm a singer, songwriter, rapper, composer, new to the scene, and currently in London, UK. I'm also a student, as well. So I'm a student studying at uni at the minute, and music for me, basically, like most of us, we grew up on, you know, the music our parents grew us up on. Basically, you're hearing music playing in the background, you know, Saturday, Sunday, you know, just jamming away, whatever. So I am used to listening to a lot of the, you know, Jamaican music, a lot of the old school Jamaican music, and a lot of music from the States, from America, and then obviously all around the world. Yeah, so I'm literally born and born into music. Yeah, quite a few members of my family are musicians, going into musicianship, and, you know, are singers and rappers and so forth. Yeah, so for us, we basically grew up with music surrounding us all the time. So I'm so used to hearing music. So music for me is an inspiration.